Nu le nu an i ummi cu Bible nih a fih taktakmi si. Pa le pa i um cu Pathian nih a fih taktakmi si. Cu a fih taktakmi nu le nu i um, pa le pa i um cu dawkaw nan rampi ne tampi nih approve a tuah cang i tha a pek cang cu. Kanmah Laimi zong ah hin nu le nu nan run i um sual lai ti ka phang taktak si. Kawlram zong ah nu le nu tampi an i um cang. Lairam zong ah i um ziar hna salong ka hngal lo. Kei cu keimah kong lawng, keimah kong hmanh i fiang fai ai thei sasai lomi ka si caah Kawlram zong ah nu le nu tampi nih um, pa le pa tampi nih um, Laitlang zong ah um ziar hna salong hngalh lo a si. Nu le nu um cu tuk a sum taktak si. Fihnun vialte lakah thil fihnung vialte lakah Bible nih fihnung pakhat a chiahmi cu nu le nu i um hi a si. Fanu le vialte hna biaca kan duhmi cu pa bantuk i ai umtermi nungak dawh taktak nak cha cun pa a si paoh ahcun a inn lam a palh lomi sin khatu kha run va deuh. Nupi ṭhit va ngeih ti hi tefa ngeih ruah dawkaw a si cu. Zeitindah nu le nu nih cun fa kan hrin khawh lai? Zeitindah pa le pa cu fa kan hrin khawh lai? Pathian minung hna, Khrihfabu chungah a biapi cemmi cu Khrihfa innchungkhar khar ningcang te i ser hi a si. Khrihfa innchungkhar khar kan ser khawhnak hnga ding caah kan i ṭhit um ning hi ai dawh bakmi ningcang te i ṭhitumnak a tuahmi nungak tlangval hi rung siu ti hi zuamcawh kan duhmi hna si.